Manginang songon hatorangan ditulpuk jamita di mingguta di tanggal 7 Juli 2024 natar surat di Markus 7 ayat 1 buat kami do songon tema pangaripunan baritahum ma barita naudi parjodo nang teragam akka rehe-rehe paduahon ay di pargugoi do hita do tuasan ni Tuhan Yesus barbarita naudi patuluhon say baritahum ma barita naudi. Sada na susiya tu pikiran ni halak Nazaret tu Tuhan Yesus. Lima ala takas di tadana sida latar belakang ni iba nasian keluarga na biasa-biasa. Anak tukang haru Yesus. Sahera sumungkit tu rupa ni halak Nazaret i sahalak na tinadana sida gadi sahalak pangajari. Naso adong latar belakang pendidikan teologi formal. Songon rabi-rabi pada umumnya. Alay boy berhapistaran jala mangajari duhut maragugoon. Patupa tada halongangan Yesus. Tertutup do mata haporsion nasi dari nama kaporsia ibana. Ala mamiring sian latar belakang mamet duhut na lia ibana di huta hagudanganna. Amanginang sungot pangaripunan ni tema jamita di minggut kasadarion uwatan barita homma barita naudi. Parjulu nang teragam akarehere. Sada hasomalan ni Tuhan Yesus na subuhi madua sian ibana i mamar barita naudi. Dinamulak ibana tuhuta hagudangan na ima Nazaret. Laudu ibana di arisabat tu bagas joro manang perguruan lahu mangajari. Tarhalomong do rohan yakana toropi. Pola suku-sukun taringo tu hapistaran do gugu na pinatupa ni Tuhan Yesus. Ayat 2. Sia dia do itu ibana. Jala hapistara dia do ina leho na tu ibana. Ay udan habubu tu hapi na pinatupa ni tanganna. Amanginang mulu mamiring sin latar belakang ni Yesus. Sahera na sumungkit do di rohani halak. Boy gabi pangajari ibana. Alay. Boy do terhalomong nasidia. Jada diakui do Tuhan Yesus tariu tu bisuk na malu mangajari. Ima secara intelektual. Alay dang tarjalo nasidia pangajariyo ni. Ala dang oro nasidia membuka diri di pangajariyo ni Tuhan Yesus. Wasa manginang. Ayat 7. Ala takas ditadda nasidia do Yesus. Ditadda keluargana. Jala magurang di sido Yesus. Jala anggi doho iboto na petakas ditadda. Jala anak itu pengharu Yesus. Kemungkinan pikiran ni natorropite. Dan daud Yesus yang profesi ni amana si Joseph. Wasa gabi songoni penolakan nasida. Ima manginang ala ni giceng ni roha. Dang olo mabuka diri. Dang arga di nasida molo adong na umaju siyan luat nasida. Dang siap nasida majakku barita nauli. Ala ni latar belakang ni Tuhan Yesus na biasa-biasa di Nazaret. Giceng ni roha, kecemburuan, late, oto faktor na boy gabi manutup roha nasida majalo hadiriyo ni Tuhan Yesus di bagas joroi. Songon sahalak panurirang na marhubas di tonga-tonga nasida. Tang terjakun nasida ulang ni Tuhan Yesus di namar barita nauli. Ala ni lias ni roha mamereng latar belakang ni Yesus yang keluar kena mekmet. Dari hulip nasida lahu maka porsiai barita nauli. Na pinasahat dia Yesus di tonga-tonga nasida. Juga ni roha nasida gay mapakorkod doi. Dang taruli halongangan nasida Yesus di parguruan ni. Dukol ni nanya peo tangan na tuotik halak na hakitan. Laho pamanum nasida. Yesus na mulak tuhuta hagodangan na. Ya harus na ikut do mendapat dukungan doho pujian sen luati. Ala sian anak itu kan haru. Boy gabi panurirang manang para barita nauli. Na pature-tureho partodenasida di luarnya. Ala justru dang mendapat dukungan jaladang diargai Tuhan Yesus di harurona. Tutu sada halongan do di kita. Molo adong di tonga-tonga ni luat ta akan boy mabain hamajuon. Ala edang dijakko tu hamajuon ni. Justru di siya manginang dumudoro hatta. Siya harus na ikon ilo si dukungan habis-habison. Amanginang jujur do masa di hita pangalaho si songnon. Jujur do dang arga halak na mabahin na dinggat di hutatta. Ipata, olo do dipandang sebelah mata. Kalarang siap Tuhan mubaon do Tuhan majuon. Apalagi mati ulang ni Tuhan na pararat to barita na hudi. Totu, gudang do tantangan dia do beribana. Penolakan, rehe-rehe, dipandang sebelah mata. Alay ko siap do ibana. Nang pihalak mamereng rupa do status ni inana. Dohot angkina ibotona na siap biasa-biasa.
sian latar belakang anak itu kang hau ala seret rohani Yesus dan gabi muruk ibana dopak nasida. Jala dan gabi kecewa ibana ditiki halak kecewa tu ibana. Justru dipatu paru nadenggan marhite pamalum piga-piga na marsahid. Adik pidang diboto mabdok muleade. Tanpa disadari nasida, menolak lau porsia tu Tuhan Yesus. Kasih tong nasaru pari menolak haluau nasihat di bata. Naro tu tonga-tonga nasida. Ibebi nasida do barita nauli. Diboto nasida do barita tada halongangan na pinatupani Yesus. Alai dan direspon nasida dan olo nasida ro jala porsia. Amang nang paduahon ay di parugugo do hita dohot kuasa di Tuhan Yesus mar barita nauli. Barita nauli ima pangajarion hata ni debata na pabuah tu hita barita las ni roha. Aha nang di ulah debata di hita. Na mambaritahot tarimo tu debata para si roha dohot pardenggan bahasa. Jesus Kristus nang makamonakon hasisa ni dosa tu sudi jolma. Jala marhiti hapor siatu Jesus Kristus taruli di hasisa ni dosa. Barita nauli tujuh tu sudi jolma. Ala nido rikot do hita ikut mabegi barita nauli. Asa tubuh hita gabi anak ni debata. Jala marhiti barita nauli. Baga-baga asini rohani debata na makamonako kita. Jala menjani kita. Nang tehalak pardosa hita. Totong do hita gabi anak pun. Marhite Kristus Yesus hita gabi badia di arupan ni debata. Kolong do asini rohani debata na manggoraho tu hita. Mangulu gabi anak pun ni debata. Na namuji pasangap pun mandok muliate ukut mangoloi ibana. Di pargugoi do hita marhite kuasa ni Tuhan Yesus. Mamaritahon bari talas ni rohaon. Asa totong unang mailay hita makatita pun ibana. Nang pedi tonga-tonga ni portibion but mga badihita. Mga rehey, mga leseni. Memandang sebelah mata barita naudi. Alay margugo do hita marhite jaminan naung dihamon ako Kristus di hita. Jala ido si hol di Tuhan Yesus marhite pamarita barita nauli. Torop niyan halaga di porsia. Asa tarul di hasisan di dosa. Dot hanguluan na sorasuda. Patuduhon, say barita humma barita nauli. Tugas do tanggung jawab niya kana porsia. Ima gabi panidangi di hata ni Tuhan Yesus. Diajari do kita marhite turpukon. Di pardalanan ni Yesus do sisiani di namar barita nauli. Mengalami penolakan doho rehe-rehe sian halak Nazaret. Bahkan boy kemungkinan di pengutusan di Tuhan Yesus 2:12 sisiani di pamaritahun nasida di luar Nazaret. Alai, petakku setia nasida marbarita nauli dua dan gabeso nasida marbarita nauli. Alani adong tekanan dohot penolakan. Alani ini, ikut siap kita mengalami penolakan baik sian pihak terdekat, keluarga, mang pidi dia kita maringanan. Jala ima sidang nata kursan songon si hutun Kristus hita. Nasiak menderita alani barita nauli. Barita karingoto Kristus. Postro hatta. Songon sesiani na semua menangaha. Berarti hola bergantung tu asini rohani Tuhan sabing do nasida. Na tuk do jes manariho nasida di ulau na badiai. Ima pamaritaon taringo tu asini rohani Tuhan di hita. Lam torobongo Tuhan buauni. Macalo asini rohani Tuhan. Ipalua sian gonggoman si bulis. Bongo tu pamaretani di bata. Jala ikon pos doro hatta di pangaramoti ni Tuhani. Jala satia tu hata ni Tuhan Yesus. Mas gatung tu Yesus do murnya kana porsia. Jala na hut satia mamaritahon barita nauli. Amin. Ima sahatna.